Seigneur, je veux aujourd'hui méditer avec toi sur ce que tu fais dans les déserts. Car tu ne m'as pas seulement conduit vers des verts pâturages. Tu m'as aussi parfois guidé dans des terres arides, où l'eau semble rare, où le silence est lourd, où le ciel semble fermé. Mais maintenant je comprends. Même là, tu étais avec moi. Tu ne m'avais pas abandonné. Tu m'entraînais dans un lieu de dépouillement, un lieu où les voix du monde s'éteignent, pour que ta voix seule puisse retentir dans mon cœur. Dans le désert, tu m'as appris à dépendre de toi. Tu m'as montré que je pouvais vivre de chaque parole qui sort de ta bouche. Tu m'as nourri avec la manne céleste. Tu m'as abreuvé d'une eau qui jaillissait du rocher. Tu m'as fortifié dans la solitude. Tu as fait du désert un lieu d'intimité. Et c'est là, dans la sécheresse, que tu m'as parlé comme jamais auparavant. Tu m'as dit, « Je t'aime trop pour te laisser t'endurcir. Je te conduis là où ton cœur ne pourra s'attacher qu'à moi. Là où les idoles tombent. Là où la chair se tait. Là où naît une confiance indestructible. Seigneur, même si mes pieds foulaient le sable brûlant, mon cœur était abreuvé par ton amour. Et aujourd'hui, je ne redoute plus les déserts. Car dans les lieux secs, je t'ai rencontré. Seigneur, il est des nuits plus longues que d'autres. Des saisons où l'aube tarde à venir. Où l'on guette le lever du soleil, mais où la nuit semble s'éterniser. Dans ces moments, mon âme lutte. Elle soupire, elle questionne. Elle s'épuise à chercher des réponses. Mais toi, Seigneur, tu restes calme, souverain, silencieux, présent. Et ce soir, dans cette nuit prolongée, je choisis d'adorer. Pas parce que tout va bien, mais parce que tu es digne, même dans le noir. Je ne vois pas encore la délivrance, mais je vois ta fidélité passer. Je ne ressens pas toujours ta main, mais je reconnais ta trace dans mon histoire. Tu m'apprends à t'aimer pour toi-même, pas pour tes bienfaits. Tu m'enseignes l'adoration nue, dépouillée de l'émotion, mais enracinée dans la foi. Et je te dis, tu es ça. Tu es bon. Tu es fidèle. Tu es mon Dieu, même dans cette nuit. Je n'attendrai pas que le jour se lève pour chanter. Je ne laisserai pas l'obscurité voler ma louange. Je bâtirai un autel au cœur même de ma nuit. Un autel de reconnaissance. Un autel de foi. Un autel de confiance. Seigneur, reçois cette adoration nocturne, comme un encens pur, comme un parfum précieux, comme l'offrande d'un cœur qui t'aime malgré tout. Éternel, mon berger, je m'approche de toi avec humilité, conscient que je porte encore en moi des coins sombres, des zones que je ne t'ai pas encore totalement abandonnées. Tu es un Dieu de lumière, et là où ta lumière entre, les ténèbres ne peuvent subsister. Alors ce soir, je ne veux pas me cacher. Je t'ouvre chaque recoin de mon être. Même ceux que j'ai protégés. Même ceux que j'ai ignorés. Même ceux que j'ai justifiés. Je te les donne, Seigneur. Mon orgueil, mes jugements, mes pensées secrètes, mes paroles légères, mes colères silencieuses, mes blessures non traitées, mes désirs déréglés. Tout ce que je ne peux pas guérir moi-même, viens le brûler. Par ton feu saint. Pas pour me détruire, mais pour me purifier. Pas pour me condamner, mais pour me sanctifier. Je te prie comme David, ton serviteur. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi, et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 139, 23-24. Je veux être un vase pur. Non pas parfait à mes yeux, mais disponible entre tes mains. Seigneur, souffle sur moi ton esprit, comme tu l'as fait à la Pentecôte. Viens consumer tout ce qui me retient loin de toi. Je veux marcher dans la sainteté. Je veux refléter ton image, non par obligation, mais par amour pour toi. Fais-moi briller dans la nuit. Fais de moi un flambeau dans ce monde ténébreux. Un cœur qui aime la vérité. Un esprit qui se réjouit dans la justice. Un corps qui t'honore. Brûle, Esprit de Dieu. Consacre-moi pour ton royaume. Je suis à toi, et je te laisse tout. Mon âme. Seigneur, me voici encore devant toi. Fatigué, mais attiré par ta voix. Je suis venu sans masque, sans phare, sans défense. Je ne viens pas te parler d'abord. Je viens t'écouter. Toi, mon berger. Je t'attendais. Même dans ton silence, je te voyais. Même dans tes luttes, je t'entourais. Je ne me suis jamais éloigné, même quand tu pensais que je t'avais oublié. Mon âme. Pourquoi, Seigneur, y a-t-il encore tant de peur en moi? Pourquoi ces doutes qui montent comme des vagues? Pourquoi ce besoin de tout contrôler? Quand je sais que tu es Dieu? Toi, mon berger. Parce que ton cœur porte encore des blessures anciennes. Parce que l'enfant que tu as été n'a pas toujours été compris. Parce que la vie t'a appris à te méfier. Mais moi, je suis différent. Je ne mens pas. Je ne trahis pas. Je ne pars pas. Mon âme. J'aimerais croire pleinement, sans condition. J'aimerais m'abandonner sans peur. Mais parfois, Seigneur, j'ai peur de souffrir à nouveau.
Toi, mon berger. Regarde mes mains percées. Regarde mon côté transpercé. J'ai souffert pour que tu n'aies plus à avoir peur. J'ai traversé la vallée pour que tu puisses marcher sans crainte. Je suis le seul en qui tu peux te reposer entièrement. Mon âme. Alors, Seigneur, je te donne tout. Mes craintes, mes blocages, mes vieilles méfiances. Je veux t'aimer sans calcul. Je veux te suivre sans réserve. Je veux te faire confiance même quand je ne comprends pas. Toi, mon berger. Mon enfant, c'est tout ce que j'attendais. Viens. Reste dans ma présence. Mon joug est doux. Mon fardeau est léger. Je ne suis pas comme les hommes. Je suis fidèle jusqu'à la fin. Mon âme. Je t'aime, Seigneur. Pas pour ce que tu fais, mais pour ce que tu es. Je ne veux plus jamais quitter tes bras. Seigneur, tu dis, j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Et ce verset me poursuit, me console, m'inspire. Car je réalise que ton plan n'était pas seulement de me sauver, mais de m'accueillir chez toi. Tu ne veux pas seulement me pardonner, tu veux vivre avec moi, me faire une place dans ta maison. Pas comme un visiteur, mais comme un enfant aimé, comme un habitant du lieu secret. Je veux habiter dans ta maison. Pas une maison de pierre, mais ta présence vivante. Je veux que mon cœur devienne ta demeure. Je veux que mon âme soit une pièce où tu viens souvent. Je veux que mon esprit soit un jardin où tu te promènes. Je veux t'inviter dans mes pensées, dans mes décisions, dans mes silences. Fais de moi un sanctuaire. Fais de moi une tente où ta gloire repose. Ne laisse aucune partie de ma vie te résister. Je ne veux pas que ta maison soit un lieu que je visite seulement le dimanche. Je veux que ta maison soit en moi. Et quand viendra le dernier jour, quand mes pas s'arrêteront, quand mes yeux se fermeront sur cette terre, alors, Seigneur, ouvre-moi la porte de ta maison éternelle. Fais-moi entrer. Là où il n'y a plus de larmes. Là où le berger est aussi l'époux. Là où tu essuieras toute larme de mes yeux. Là où je t'adorerai à jamais. Seigneur, tu es mon berger. Mais tu es aussi le Dieu des armées, le vaillant guerrier, le roi des cieux, celui qui n'a jamais perdu un combat. Tu marches devant moi, et même quand je traverse la vallée de l'ombre de la mort, tu es là. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Non pas parce que l'ennemi n'existe plus, mais parce que tu es là pour me défendre. Seigneur, je reconnais aujourd'hui que je suis dans une guerre. Pas contre la chair et le sang, mais contre les puissances invisibles, contre les ruses de l'ennemi, contre les tentations, les accusations, les pièges. Mais je me tiens dans ta victoire. Je déclare avec foi. Je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Aucune arme forgée contre moi ne pourra prospérer. Celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Le sang de Jésus me couvre. Le nom de Jésus me protège. La parole de Dieu est mon épée. Seigneur, revêt-moi de ton armure. La ceinture de vérité, que je marche dans l'intégrité. La cuirasse de la justice, que je sois protégé par ta sainteté. Les chaussures de l'évangile, que mes pas soient conduits par ta paix. Le bouclier de la foi, pour éteindre les traits enflammés de l'ennemi. Le casque du salut, pour garder mes pensées dans ta lumière. L'épée de l'esprit, pour combattre avec ta parole vivante. Je prends position ce soir. Non pas en tremblant, mais en m'appuyant sur ta force. Car tu combats pour moi. Tu m'as déjà donné la victoire. Tu as écrasé la tête du serpent à la croix. Tu as dépouillé les dominations. Tu as dit, tout est accompli. Alors je proclame la victoire de Jésus sur ma maison, sur mon esprit, sur mon sommeil, sur mes émotions, sur mon avenir, sur ma lignée. Que toute malédiction soit brisée. Que toute chaîne soit détruite. Que tout lien occulte soit annulé. Que tout esprit de peur, de rejet, d'oppression, de confusion soit chassé au nom de Jésus. Seigneur, tu es mon lion de Juda. Et ce soir, je marche avec assurance, non parce que je suis fort, mais parce que tu es avec moi. Seigneur Jésus, ce soir, je me tiens sous la protection sacrée de ton sang précieux. Non par mérite, mais par grâce. Non parce que je suis digne, mais parce que ton sang parle en ma faveur. Il crie plus fort que le sang d'Abel. Il efface mes fautes, il purifie mes pensées, il me donne accès au lieu très saint. Je déclare ce soir que je suis lavé, couvert, sanctifié par le sang de l'agneau. Ton sang me protège pendant la nuit. Il est une barrière que l'ennemi ne peut franchir. Il est un sceau spirituel qui affirme, celui-ci appartient à Dieu. Je me place sous le sang. Sur ma maison, je proclame le sang de Jésus. Sur ma porte, sur mes fenêtres, sur mon toit, le sang. Sur mes enfants, sur mon conjoint, sur mes proches, le sang. Sur mes pensées, mes émotions, mes décisions, le sang. Sur mon passé, mon présent, mon avenir, le sang. Quand l'ange de la mort passe, il voit ton sang. Quand les démons rôdent, ils reculent devant ton sang.
Quand l'accusateur s'approche, il est réduit au silence par ton sang. Ô Jésus, quel mystère que cette offrande parfaite. Un sang versé une fois pour toutes. Un sang pur. Un sang qui a tout accompli. Et parce que je suis sous ton sang, je dors en paix. Je ne crains aucun mal. Ni les flèches de la nuit, ni les terreurs invisibles, ni les rêves oppressants. Mon lit devient un autel. Ma chambre devient un temple. Car ton sang m'entoure. Ton sang me défend. Ton sang me sanctifie. Merci, Seigneur, pour cette arme silencieuse mais puissante. Merci pour ce don inestimable. Ce soir, je me repose dans ton œuvre accomplie. Car ton sang a déjà tout réglé. C'était votre moment cœur à cœur avec Dieu. Si cette prière vous a touché, abonnez-vous, partagez. Et revenez demain soir, pour un nouveau rendez-vous avec le ciel. Que la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, garde ton cœur et tes pensées en Jésus-Christ. Rendez-vous demain soir, pour un nouveau cœur à cœur avec le Père. Shalom.